Bibiliya ivuga ngo mu gihe ca Mose, Mose yari afise ubwiza, yari afise gloire. Ariko ubwiza bwa Mose, igihe Mose yaje imbere y'Imana, ntibyari byemerewe ko abantu bamuraba mu maso. Nico gituma yaba afise voile kugira ngo abantu ntibabone ku bwiza, kuko bari gushobora gupfa baravye Mose. Bibiliya ikavuga ngo nimba Mose yari afise ubwiza buzohera, buri passagère, abantu batashobora kumwihweza ngo bamurabe, kandi ubwiza bwiwe ari ubw'igihe gito, ariko naho bwari ubw'igihe gito bushobora kuzima, abantu ntibashobora kumuraba, ntibashobora kumwihweza, bakamenya ngo Mose ni mwiza ariko ntitwomubona, twomubona yopfa. Mose akabaho afise voile. Iyi voile igatuma badashobora gukontempla, badashobora kubona ubwo bwiza, bagasenga Imana y'ubwiza ko badashobora kubona ubwiza bwabo. Bibiliya ivuga ngo ariko ubwo bwiza, naho bwari ubwiza, ntibwari bukwiye kugira ngo butabare abantu. Nico gituma Yesu nawe wene yaje agapfa ku musaraba. Ariko Yesu amaze gupfa ku musaraba, igihuzu kidutandukanya n'ahera kiratabuka, kugira ngo twe dushobore kugira gute? Kugira ngo twebwe uyu munsi, Yesu ashimwe cyane, tumwihweze Yesu afise visage iri découvert, tumwihweze, tumurabe, haleluya, tukamukontempla, tukamwihweza, tukamwihweza nko muri miroir. Bakoresheje ijambo ngo tumuraba nk'abiraba mu cirore. Why? Kuko uko Yesu asa, ubwo bwiza bwiwe ntibukinyegejwe, ariko twebwe niyo tubwihweza, tubwihweza nk'abiraba. Iyo tumuravye Yesu turibona, iyo tubonye uko asa turabona ingene dusa. Iyo mbonye ubwiza bwiwe nca mbona ubwiza ndiko ndaspihako, nca mbona vision y'ubuzima bwanje nugusa nawe. Nico gituma afise visage iri découvert. Yesu ashimwe cyane. Nico gituma sinkeneye kubakira ku bansengera. Kunsengera ni responsabilité yanyu kandi mugomba kubikora, ariko singomba kukurekera wewe ubuntu wenyene bwo kugenda kwihweza ico cirore, kuko nanje ndafise accès, nanje ndagomba kumwibonera. Singomba gutungwa n'amasengesho ya mama. Ego, mama aragusengera, ariko mbega mama n'umuhigwe kuko abona ubwiza bw'ibihe bidashira? Niwotungwa n'ubwiza, haleluya, n'ibiva mu masengesho ya mama, igihe nawe ushobora gukontempla uwu mwami. Kuko umviriza, uyu mwami genda mwihweza, nous sommes transformés en la même image.